A jene doby też jeszcze nas pomnieć w tym związku, gdyż sam ja jedną starą kartę wola dała, woche leżały tak direktnie sredza tej hole, a wot jo dzicho pucze. Na każdy smier, na zapad, wszudzien, do Wuskidzie, do Dubca, mamy Prijavos, Rychwałd, Krynhelece, Czelno, do Szpowiu, Czelno, a do Miworaza. Ale potom, gdyż bysze wojsko już jak bysze takie silniejsze, potom po wojnie jest to, nie mogli jak przez tam jeździć po tych puczach, to bysze schon zakazane a odstronione za cywilnych ludzi. A też na smier Czelno a Miworaz bysze przedstronione przez wojsko. A też nie tylko, gdyż ja wladam na te rekultywowane płoniny, to šo te zjazkowe wojsko dostało jako wyrównanie za Rychwałdzką wulową jamu. A szere nowe pucze są zaworjene, z autem je nie może, ale z kolesom smie każdy tam jeździć. Jest to silniejsze, also to byše woprawdźe tajka hara po nas, te pancere są jo wucelili, a tajku haru činili, gdyż my hižo jo w tym domie živi byli. Ale potom je to silniejsze dalej do Wuskidže a tam do tej končiny so przesadziło, albo przedstawiło, albo to nie to ten Truppenübungsplatz Oberlausitz. Für Holly Heide, Wuskidž, Weißkeisel.